Les gars, je crois que vous n'êtes pas prêts. Attention, accrochez-vous. Yo la famille, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on est dimanche. Et le dimanche, c'est motocross. Allez, c'est parti. Oh, il y a du monde, il y a du monde. Oh là là, ouais. Oh, ça roule aujourd'hui. Ouais, il y a les frérots là. Le monde, les gars, mais le monde. Il y a un toit dessus normalement. Oh les gars. Ah, ça ramène aujourd'hui la famille. Ah ouais. Oh, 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 oh. Oh, une balle. Ah, il n'y a que des avants de chasse. C'est pas possible, mon vieux. Oh, hey. Il a monté, il a descendu là-bas sans wheeling. Oh, le balèze. Chaud, chaud. Ouais, lui, j'ai même pas le temps de voir le couleur. Oh, oh là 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 là. Oh là là. Eh, tout au faux lui, rien à foutre. Oh la poussière. GP, ferme tes fenêtres. Ah, je sais qu'il me dit ça, l'enfoiré. Big up, frérot. Dingue. Oh, yeah.
a cassé. Il a plié le site cœur, le frérot. Il a tordu, je crois. Amène-le chez les gens. Amène ton site cœur chez les gens, il va te le ressouder, frérot. Excellent. Le boss de ce game, c'est eux. Oh. Trop vite. Les petites guêpes là et le petit mail qui va avec. Oh là là, vas-y frérot, envoie. Vas-y, arrache tout. Oh ouais. Oh ouais. Oh ouais. Ah bah ouais, t'as raison. Oh là là là. Ah la poussière les gars. GP, ferme tes fenêtres. T'as vu ça, ça roule là.
Tout le monde aimerait bien faire un petit tour, t'inquiète pas. Tout le monde aimerait bien faire un petit tour. Ah bah ouais. Oh là. Ah non, y'a rien à dire là. Oh ouais. Vas-y frérot, arrache-le. Vas-y, casse la boîte. Oh ouais. Oh le dégât! Oh le dégât, la famille! Le monde! Oh là là! Ah, ils sont chauds. Franchement, la famille, ils sont chauds. Mortel. Vas-y, frérot, arrache tout là. Oh putain, ouais. Oh, elle est belle! Oh, le bleu, il tue! Vas-y, relève-toi. Bah ouais, vas-y frérot.
bien frère, ça va, y'a rien, bien. T'inquiète, c'est pas la première fois, c'est pas la dernière fois. Ouais. Petit frérot qui a fait une dédicace. Pourquoi il faut t'avoir là? Dingue. Moi je voulais faire un tour pour te Ah ouais, dingue. Moi je voulais que tu te prends. Moi je voulais faire un tour en vidéo. Joli. Oh ouais. Bien. Oh ouais. Les Kawasaki, elles marchent leur mère quand même. Oh là. À chaque fois que j'en vois une, elle arrache. Ah frérot, c'est toi qui as pris le virage, c'est toi qui l'as pris le meilleur. Ah ouais, c'est toi qui... T'es le meilleur dans le virage là, frère. Je sais pas si tu nous regardes, mais t'es un ouf. Oh ouais, c'est chaud. Putain, on l'a raté la famille.
Ah, franchement, ça tourne bien aujourd'hui la famille. Franchement, rien à dire. Dingue. Merci à vous les pilotes. Franchement, c'est pas moi, mais c'est vous qui avez fait une belle vidéo. Oh ouais. Il valide. Là, c'est le quart la famille. Ouais. Oh. Bien, frérot. Oh, ouais, excellent. Méchant. Putain. Vidéo de malade aujourd'hui la famille. Oh, le bruit violent. Calme. Oh là là. Pour YouTube. Ouais, c'est pas des vidéos. Attends, je vais te donner ma carte. Oh là là, la pression. Oh, oh là là. Un mot off. Oh, tu dois être heureux là, frérot. Oh. Oh là là, la famille. Balles. Il a payé 1000 balles la famille. Oh là là. Une merveille. Ça a combien ça? 250. 250. Ouais. Et il me propose de faire un tour, hein. Je suis tenté. Hein. Oh là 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 là. Oh là là. Merci frérot, mais non. Ah, le frérot il voulait que je fasse un tour avec. Ah, j'aimerais bien. J'aimerais bien faire un tour avec frérot, je te jure. Mais je peux pas. Imagine je casse un truc, je pleure pour lui. Ah ouais non, le billet qu'il va falloir donner. Les gars, je crois que vous n'êtes pas prêts. Attention, accrochez-vous. Regardez-moi ça, la famille. Mais regarde-moi ce truc.
La Caspar, c'est pas nous. Regarde-moi ce truc de dingue. Je sais pas si vous voyez. Il y a 2 bougies sur le bordel. Le carbu est dingue. Ça a combien? C'est 400. 400. Oh là là, c'est un 400 la fête. Tiens, je sais pas c'est quoi le soleil que vous voyez bien là. Mais cette moto est dingue. Oh, je la veux. Je la veux la famille. Oh là là. Encore des monstres. Oh là là. C'est neuf ça, cousin. Touche pas. C'est pas nous. Ouais, ça rien, t'inquiète frérot. Oh là là. Donne-moi celle d'à côté, frère. Il y en a pour des là, hein, là. Oh là là. Eh, prends la bleue, la bleue, la bleue. Quand tu regardes tout ce qu'il y a, frérot. Là, c'est juste un bout du parking. Hein. C'est juste un morceau. Hein. Wow, il n'y a que des bêtes. Que des monstres. Allez. Fais attention. Allez, droite. Starter. Ça y est, ça arrive. Oh là là. Carbute des salles, ça, non? Starter ou gigler. Mais ça reste de la bonne machine. Oh là là. Ouais, c'est bon frérot. Wow, ouais. Voilà, casse pas. C'était quoi alors? C'est une KTM qu'on va chercher, tu sais. Oh. Lui, on l'a celle-là. Oh là là, les frérots. Ça a combien ça? 3,50. 3,50. Le moteur est dingue. Il y en a, ils font 500.
Celle-là, ça a combien? 4,50. 4,50. Je croyais qu'elle téléphonait parce que j'avais sa licence. Vous devez bien vous amuser quand même avec ça. Des machines de guerre, frérot. Oh là là. Ça a combien? 450. Merci, good. C'est un anglais, la famille. Oh là là. Enfin, hollandais, normalement. Hollandais? Hollandais? Belge. Belge? Ok, good. Oh là là. Vas-y, la famille, il faut lui passer la carte, il va s'abonner, le frérot. Ciao, frérot. YouTube. Bon, j'espère que cette vidéo t'aura plu. N'hésite pas à liker, commenter, partager. Et sur ce, ciao à la famille. Les motos, à fond les pétales. Les petits juniors. T'inquiète, même multi, c'est des pilotes ici. On est 6 sur la pilote, hein. On est 6 sur la pilote. Moi, c'est... Ça, c'est des petites bestioles, mon frère.